Grazie Dalla, dalla Bravissimo, dai Gol Brava Jaime Brava Jaime Brava Jaime Brava Jaime Brava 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 Bella, bella, bella Nooo Vai Isma Vai Antonio E la ci sta Bravo Antonio Bravo Antonio Ok bravo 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 Isma bravo Isma bravo Isma dopo a Cagliari bravo Isma bravo Isma bravo Isma io non scrivo più no Vipo bravo Isma bravo Isma un altro ancora bravo Isma bravo Isma guarda Isma bravo Isma bravo Isma mi collo mi collo mi collo mi collo è gol è gol bravo Isma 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 bravo Nico bravo Nico siamo 18 e 16 bravo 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 bellissimo e testa bravo bravo gol chi è? buona Nico bravo bravo Nico bravo no infatti vai a dirgli bravo nico